Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públika identifika irregularidade lubuk ba ró Haksolok hafoin bá hala'o fiskalizasaun iha Portugal. Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha tersa-feira, loron 12 fulan Agostu tinan ne'e iha Parlamentu Nasionál. Cedelizia informa, Komisaun C bá halo fiskalizasaun ba ró Haksolok iha Portugal, no konsege duni halo enkontru ho jestór sira iha ne'ebá. No tuir forma jerál, Komisaun C identifika iha irregularidade lubuk ba iha problema ró refere, maibé ninia detalladu sei fó sai bainhira relatóriu submete ona ba meza Parlamentu Nasionál. Iha ró Haksolok, maibé tanba ami sei prepara hela ami-nia relatóriu, ha'u sei fó informasaun detalles kona-ba ita-boot sira. Tanba ami sei, ami-nia relatóriu sei submete hela ami-nia Prezidente Parlamentu Nasionál, depois mak ami sei fó sai. Tanba ne'e servisu komisaun nian, la'ós servisu ha'u-nian rasik. Entaun, tanba ami bá em nome de komisaun, ha'u mós labele adianta uluk molok. Maibé informa de'it katak ami komisaun bá hala'o duni ami fiskalizasaun, ami to'o duni ona ba ró Haksolok, ami halo enkontru ho ninia boot sira iha ne'ebá, jestór sira iha ne'ebá, ami mós bá fiskaliza direta ró Haksolok fizikamente. Maibé ha'u sei fó-hatene, ita-boot sira kalma, entaun ha'u sei fó-hatene wainhira ami komisaun. Entaun ami resesu hela, entaun ami mós difisil atu hasoru malu, tempu badak ha'u sei fó. Maibé hatete hela ba povu katak ami Komisaun C bá to'o ró Haksolok. Ne'e ha'u bele dehan lubuk ida. Ita bele hatete hanesan. Detalladu ha'u sei. Ne'e ka? Oke. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.